Jan mintak-mintak carai ka suami, ndak nak. Walaupun kalian guru, walaupun kalian dosen, suamimu kerja serabutan, hormati dia. Malah kamu akan mendapat nilai tinggi di sisi Allah. Sayang kepada suami yang seperti itu. Jadi kini nan banyak rumah tangga ko pacah itu sababnyo ibu-ibu. Ya kan? Memandang enteng suami yang tidak punya pekerjaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. Artinya, kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maha Suci Allah yang telah menciptakan segalanya berpasang-pasangan. Dari apa-apa yang tumbuh di muka bumi, dan dari apa-apa yang ada dalam diri mereka, dan dari apa-apa yang tidak mereka ketahui. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، تنكح المرأة لأربع، لجمالها، لمالها، لنسبها، لدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. وقال أيضا، النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. Biasanya, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seseorang itu menikah ada empat faktor. Yang pertama, kecantikannya, itu pandangan laki-laki. Yang kedua, kegantengannya, pandangan perempuan. Kemudian, لمالها, karena hartanya. Yang ketiga, لنسبها, karena keturunannya. Yang keempat, لدينها, karena agamanya. Itulah faktor yang menentukan. فاظفر بذات الدين تربت يداك. Kebahagiaan rumah tangga itu akan berdiri kalau kedua pasangan itu kedua-duanya taat beragama. Itu hadis Rasulullah. Hadis yang satu lagi, النكاح سنتي, nikah itu sunnahku. فمن رغب, siapa yang membenci sunnahku, رغب itu membenci. "Falaisa minni," maka tidaklah dia dari golongan aku. Jadi, jan ado urang Bungo Satangkai Sungai Randah ko nan banci ka pernikahan. Iyo, Sungai Randah. Oh, Aia Randah. Aia jo sungai tu kan hampir samo. Iyo kan? Urang Pariaman kalau pai ka aia nyo ka sungai. Urang Darek kalau pai ka sungai ka aia, kan samo sajo. Iyo kan? Iyo kan? Jadi, kalau urang sajak inyo bujang sampai mati indak amuah manikah, itu indak golongan Nabi. Jadi, walaupun lah 80 umua Apak kini, tapi alun pernah manikah, ah, nikahlah sudah mangaji ko. Lai lanteh angan nyo kecek dek Nabi, indak umatnyo awak. Kama awak ka maambiak syafaat nanti? Iya kan? Ah, kalau kamatian bini, indak amuah nikah lai, itu indak jadi masalah. Dek lah pueh babini, indak kanai ganti lai, ah, tu biaso sajo. Tapi nan indak pernah, bia padusi, bia laki-laki, walaupun kini lah gaek, usahoan sudah mangaji ko nikah. Kok baisuak, kok duo ari lai sudah tu, kok sapakan lai. Karena nikah tu sunnah Nabi, "An-nikahu sunnati." Ambo ulang, "Faman raghiba," siapa yang membenci sunnahku, "falaisa minni," dia tidak dari golonganku. Nauzubillahi min dzalik. Nan ambo hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Iqtisadiyah Aia Randah Bungo Satangkai. Nan ambo hormati Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, pemuka-pemuka masyarakat, nan kami dahulukan salangkah, nan kami tinggikan sarantiang, termasuk pemimpin nagari maupun pemimpin salat atau imam. Tu didahuluan salangkah, ditinggian sarantiang. Tu mangko latiah tu mau geser kamari tadi. Minta tolong ka muko tadi. Itulah labiah tigo langkah dahulunyo imam. Labiah-labiah kalau imam ko pakak. Iya kan? Saseknyo disapo di lakang, ndak tadanga dinyo. Atau mangko papatah Minang, dahulukan salangkah, tinggikan sarantiang. Kalau tigo langkah dahulunyo, payah mangajanyo. Aco itu jo pemimpin dunia, didahulukan salangkah, ditinggian sarantiang. Jadi, sarupo itu tu sadang elok tu. Siko makmum tagak, siko imam, jan ka muko nah. Iya kan? Takah tu imam tu tak tahu. Iya kan? Kalau imam tu lai jujur, tu mundur sajo lah takah tu itu. Ha, maju nan di balakang imam. Ha, ciek lai, urang nan pas di balakang imam tu, harus urang nan biaso jadi imam tu. Nah, jan di balakang imam, kalau ndak pandai jadi, di ma tahu imam ko paniang. Nyo jatuah, ndak bangkik lai. Pas nan di balakang imam tu nan ka maju manggantikan imam. Nah, ai ko ado anak bujang, baju kaus, sarawa cabiak di luntuik. Kemudian baju ko bamerek no di balakang, Megawati Soekarno Putri. Hanyo di balakang imam lo tagak. Tu salah gadang. Baju pakai foto jan dipakai untuak salat, pastinyo baco dek urang di balakang. Di baju-baju nan nyo bagian dek caleg-caleg, bisuak jan dibawa salat. Untuak kampanye se nanti tanggal 28. Kini ndak buliah doh. Tanggal 28. Pasanglah gambar baliak. Nah, kini ndak buliah. Nah. Sudah tu nan kami hormati ibu-ibu, bundo kanduang di Minangkabau, limpapeh rumah nan gadang, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Mudah-mudahan ibu-ibu sehat-sehat sajo. Amin. Kemudian niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabek, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Mudah-mudahan niniak mamak sehat walafiat pulo. Dan kito muliakan alim ulama kito, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pituah. Mudah-mudahan ilmu beliau bisa beliau ajarkan kepada kita. Amin. Ya Rabbal. Yang kami muliakan anak-anak muda kami, semoga kalian menjadi yang perempuan wanita salehah, yang laki-laki menjadi pria yang saleh. Amin. Ya Rabbal. Curito awak sore kini manjalang sanjo. Sabab sore ko ari patang, matoari turun, awan ibaraik merah sago, malam nan indak lamo lai. Itulah dari sore. Baitu juo awak, kalau umua lah lewat 60, itu ari lah patang, matoari turun, awan ibaraik merah sago, malam nan indak lamo lai. Jangek lah kandua, salemo lah tasumbua, duduak lah suko maunjua, makan lah banyak bubua, sudah tu uban batabua, gigi gugua, sabanta lai masuak. Jadi kita wirid sekarang mengingatkan usia kita. Wirid di waktu sore. Kalau saya, kaum muslimin, sudah banyak diberikan tambahan umur kalau dibandingkan dengan Rasulullah. Rasulullah 63 tahun, saya sudah 71. Lah 8 tahun labiahnyo kan? Alhamdulillah, dengan selamat bisa memenuhi undangan Bapak Pengurus untuk masjid kita ini. Semoga pertemuan kita ini dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Di kalau kito diagiah, kito agiah judul, urang Malaysia manyabuik takjuk. Takjuk kita malam ini, itu berarti, ya kan, judul. Maka judul kajian kita sore ini mempertahankan kebahagiaan rumah tangga sampai kita usia tua. Ambo pinteh ciek lai, kok ka carai jo carai tambilang. A nan disabuik carai tambilang? Maningga salah satunyo. Kenapa, kaum muslimin? Iblis programnya yang pertama bukan mengganggu orang salat, bukan mengganggu orang berzakat, bukan mengganggu orang puasa, bukan mengganggu orang haji. Salat itu kan ibadah pokok, Pak. Tapi iblis, kaum muslimin, yang paling utama diganggunya itu orang suami istri. Supaya suami istri itu cerai, talak atau pisah. Kenapa begitu? Karena kalau kita menikah, sepanjang hidup suami istri itu, karena dia ikhlas, itu sampai mati pernikahannya itu bernilai ibadah. Jadi sangat rugi urang nan tak amuah nikah. Kalau batanyo urang ka awak, apo ibadah nan paliang sero, ya kan? Ibadah nan paliang sero tu menikah. Sajak awak nikah sampai mati, kalau kita ikhlas mengurus rumah tangga kita itu berdua, itu nikah itu disebut selama kita itu namanya ibadah. Ambo rasonyo, bapak-bapak, ibu-ibu, ko manuruik ambo, Pak. Kok baa panilaian Allah tu awak ndak tahu doh. Ya kan? 42 tahun 3 bulan ambo menikah. Rasanya saya ikhlas mengurus istri saya, mengurus anak-anak saya. Ya kan? sampai dia alhamdulillah berpendidikan, lebih tinggi pendidikannya dari saya. Jadi, sepanjang pernikahan itu ibadah. Makanya iblis itu program utamanya untuk mancurkan awak, bukan mengganggu kita salat. Tapi mengganggu rumah tangga seseorang, kalau dapek carai iduik jan carai mati. Itu program iblis. Ya kan? Jadi caluak je teh talua tu ndak untuak ibu tu, untuak ambo. Ka ambo salah mancaliak. Iko sangat penting. Apa yang dikatakan oleh Rasulullah, tu nan ambo sampaikan tu hadis Rasulullah, lah basuo kini. Ya kan? Ambo pernah suatu instansi namonyo Pengadilan Agamo, maundang ambo mangaji ka Pengadilan Agamo tu. Pagi tu kan, pagi hari Jumaik, "Buya, bisa ndak Buya beko lansuang jadi katib Jumaik di musajik dakek kantua ko?" "Insya Allah." "Jadi pabilo awak pulang, Pak?" kecek ambo ketua pengadilan tu, "Sudah Jumaik awak pulang ka Padang." Ya kan? Jadi, sasudah awak wirid kan sajam paliang lamo konyo, Pak. Kama awak lai? Apak iriangan ka kantua, ka ruang sidang iko aja. Ah, sudah tu hakim tu manangih, ketua pengadilan tu manangih. "Baa mangko manangih, Pak?" "16 baiko urang gugat cerai." Yang anehnya, yang menggugat cerai itu bukan laki-laki ingin menceraikan istrinya, tapi istri ingin minta fasakh kepada suaminya tanpa alasan syar'i. Hanya alasan materi. Jadi, kalau ibu minta carai ka suami dek pakaro bansaik iduik, jangan ibu harap masuk surga, mencium bau surga saja ibu ndak berhak. Jadi, kalau bansaik, kurang pancarian, saba. Ndak tabali bareh lai minum se aia angek. Asa dapek aia awak, Bu. Urang bacurito panjajahan Bulando dulu, 6 bulan ndak ado basuo jo nasi, pi minum se aia taruih, ndak mati awak. Iko ndak dapek pitih pambali bareh dek suami, aia se minum. Jadi kan ndak ado kue sagalo macam, ndak ado bakwan, ndak ado roti, ndak ado buah-buahan, minum se aia. Saya akan sabar dalam rumah tangga yang seperti ini, asalkan kita pasangan yang abadi sampai ke surga nanti. Iya kan? 16 urang padusi gugat cerai di pangadilan tampek ambo mangaji tu, itu nan ka disidang ari tu dek hakim pangadilan agamo. Masalahnyo, nan padusi ko ASN, aparatur sipil negara, artinya pegawai negeri. Jadi gadang kapalonyo jadi pegawai ko lah, santiang nanyo kecek. Suaminya ndak pegawai, dianggapnya rendah. Iya kan? Mangkonyo minta carai. Iya kan? Jadi anak-anak ambo, ibu-ibu muda, nan baumua 50 ka bawah, itu anak ambo sado. Kita hidup ini sudah ditakdirkan oleh Allah. Ada yang akan kaya, ada yang menengah kaya, ado nan masuaknyo sasuai sajo kalua, ado nan masuaknyo saketek, kaluanyo banyak, ado nan bansaik takarak alek. Bukan karena malas, tapi takdir. Karajo lah nyo, karajo sado ndak ado lai. Tapi takdir Allah miskin. Ha, harus tabah menghadapi ini. Jadi sekarang sudah banyak terjadi di negeri kita ini. Di Sumbar ini, wanita yang jadi pegawai, apakah dia guru, pegawai kantor gubernur, pegawai kantor bupati, tapi suaminyo ndak dapek pegawai. Iya kan? Andaknyo walaupun kito pagawai, suami indak, pakai papatah Minang. Apo papatah Minang? Si muncak mati tarambau, ka ladang mambawa ladang, lukolah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Kalau ananda yang muda menganggap enteng suami yang tidak punya pekerjaan tetap, kemudian ananda minta cerai, kiro-kiro kalau anak lah barampek, lah batigo, lai ka mungkin lo pagawai dapek suami awak? Ndak, inyo bisa baranti karajo, maninggaan bininyo. Ya kan? Ibu masuak taksi lo, kalau maambiak laki urang nan pagawai. Batambah ruwet ndak rumah tangga sudah? Batambah ruwet. Ndak mencarikan solusi yang baik. Jadi, jangan minta cerai. Kalau dalam agama, wanita yang tidak alasan syar'i minta pisah kepada suaminya, bergetar aras. Aras bergetar, ditanya oleh Allah, "Kenapa engkau bergetar, ya aras?" "Urang Sago Halaban ko nan padusi kurang aja sadonyo, ya Allah. Manganyo minta carai ka suaminyo tanpa alasan syar'i. Tapi alasan dek ndak bapitih." Maka dikutuklah negeri kita ini kalau semuanya perempuan sudah begitu. Ya kan? Jadi dalam hidup ini semuanya cobaan. Dapat suami kita kaya, cobaan. Dapat suami miskin, cobaan. Dapat suami ustaz, cobaan. Dapat suami preman, cobaan. Kita hadapi dengan kita berserah diri kepada Allah. Bu, istri Fir'aun sia namo baliau? Nyo kini ibu se ambo pun dulu, beko pindah lo ka apak jan. Bangku kami se nyo sasaan dek ustaz tu lah. Beko pindah lo ka apak. Jan mudah se nyo mancaraian istri. Lah, kini tu dulu. Istri Fir'aun itu Ibu Aisyah, sekarang dijadikan sebagai kesatuan ibu-ibu Muhammadiyah, namanya Ibu-ibu Aisyah. Suaminya taat atau kafir? Kafir. Apakah sekedar kafir? Tidak. Sudah kafir pembunuh. Nan jo bunuah tu sia? Anak-anak jo nan lain, samo jo Israel kini tu ah. Anak-anak yang tidak berdosa dibunuh. Puncak dari kekafirannya, ya kan? Dia mengatakan dirinya Tuhan. "Wa ana rabbukumul a'la, saya Tuhan yang tinggi." Ya kan? Tapi Ibu Aisyah sabar saja. Kalau inyo ka mamasak, nyo tanyoan dulu ka udanyo, "Da Fir, a nan ka lamak samba, Da Fir?" Ndak Firdaus doh, Firaun. Ya kan? Jadi dia sabar saja bersuami kafir. Dia lah lain ndak kafir tu, cuma pitihnyo saketek. Ya kan? Ambo walaupun pegawai dulu, Bu, pabrik Indaruang tu kan ciek dahulunyo. Tu buatan Bulando. Dan jalannya manual, belum modern. Pembakarannyo, pembakaran kelingker tu, bacigok jo kaco taba ka oven tu. Lain merata pembakarannyo, bacigok tu. Jadi pabrik manual. Sudah gajian, ya kan? Tanggal 18 gaji lah abih. Sadangkan tanggal ko sampai 30, sampai 31, sampai 28. Itulah tahun Masehi, ado 28, ado 30, ado 31. Gaji malakik tanggal 18. Ndak ado lai. Bukan royal. Gaji tu kecil. Baa ibu istri ambo? Istri ambo ko kabatulan barasal dari anak yatim. Sudah tarbiasa hidup miskin. Karano awak balimo basudaro, umua 40 ayah lah mati. Malah dek urang rumah ambo ndak takana dinyo wajah ayahnyo ko doh. Kan keteknyo baru tu. Apabilo takananyo, ado foto lamo kami cuci. Gagah ayah den ko yo, Da. Iyo. Tu mangko gagah lo Uda, kecek Uda. Bab itu, Uda kamanakannyo. Kalau mamaknyo gagah, tu kan lai gagah lo kamanakannyo kan. Nah, sabab bini ambo tu anak mamak ambo. Ya kan? Ha, ambo tanyo, lai ndak baa gaji awak, ndak cukuik ko, ndak baa doh, Da. Tapi solusinyo, ado solusinyo di Allah. Manga? Ado bendahara mambayia gaji tu, nyo balapau. Mangko nyo jua sadonyo untuak ka disamba. Ah, diambiak salah sinan dari tanggal 18 tu. Kalau lah gajian awak beko tu utang tu lo dibayia tu. Acu itulah sapanjang tahun. Tapi saya tanya dia, "Apakah ibu ndak menyesal nikah dengan saya?" Ternyata ilmunya tinggi pulo bidang itu. Rupo pambaconyo. "Kalau saya menyesal menikah dengan Uda, itu ambo maupek ka Allah. Mangko bisa dulu awak batamu, tabaco ijab kabul, kan Allah nan manjodohkan awak." Jadi, ndak ada kata-kata menyesal. Ada orang karena marah istrinya, suaminya miskin, "Nyesel saya nikah sama kamu," cek. Itu nan nyo upek ndak suaminyo sorang tu, tapi nan manjodohkannyo bisa nikah tadi, nan magiah izin sia? Allah. Ah, sekarang dia nyesal. Kiro-kiro istri ambo tu kok diambiak ka lagu, eh? Eh, Kak, kiro-kiro kan ado lagu. Kalau kita miskin, gaji ndak cukuik untuak balanjo awak, ndak baa. Ado lagu babunyi kiro-kiro model itu mungkin di dalam atinyo. Tapi nyo ndak pandai balagu doh. Di lagu tu, ah, walaupun baju satu kering di badan, pagi makan sore tiada, saya akan tetap setia kepada abang. Baju satu kering di badan, pagi makan, sore tiada. Tapi kami dek lai saba, ibu ko ndak ado mintak carai, ambo tabah pulo, ibu-ibu dan bapak-bapak, tahun 82, digerakkan se ati ambo ko masuak training mubalig. Ya kan? Bab itu, ambo sekolah di pesantren. Kutiko di pesantren tu, asa training bapidato, ambo maleh. Berang guru ka ambo. Jadi, bakat jadi mubalig ko timbua setelah baranak dua. Lah baranak duo. Ambo aneh jadi ustaz ko, Pak. Nan banyak ustaz ko, Pak, nyo anak iye-iye, tingga di musajik. Hanyo lah latihan-latihan, ambo ndak pernah. Ambo ndak pernah kuliah, ndak sarjana. Bangkonyo tadi nyo sabuik dek ketua masjid, DRS. DRS tu ndak Doktorandus doh, dakwah raun sabalik. Ambo ndak pernah kuliah, ndak sarjana. Iya kan? Nah, maka setelah beranak dua, ibu hamil yang ketiga, saya belajar jadi mubalig. Masuk saya secara resmi ke Dewan Masjid Indonesia. Itu ditraining oleh Dewan Masjid itu selama 9 bulan. Sudah tu, kalau nyo sarayo dek Buya senior, salah satunyo urang Situjuah ko, Buya Haji Idrus. Tu urang Situjuah. Di Padang galanyo Gunda Kawek. Gunda Kawek, a nan nyo barasiahan kan? Lumuik. Jadi, Buya tu mangaji nyo tabeh se jamaah ko, Pak. Tapi urang suko. Abak gala lah baliau Buya Gunda ka. Datuak. Iyo, Buya. Datuak ingin jadi mubalig? Iyo, Buya. Gantian deh. Kama, Buya? Ka Talang Solok. Lai jauah mah, Buya, alun biaso lah. Ha, kok indak baranti lah baliak jadi mubalig. Nan jadi mubalig lah. Pai kecek. Ambo pai manggantian Buya, ko umua ambo 29 baru tu. Ka Talang Solok, ka Musajik Al-Munawarah. Ketua musajik tu, ketua Golkar Kabupaten Solok. Iya kan? Ha, itu bapak-bapak itu. Kutiko tu umuanyo mungkin lah 40. Iya kan? Ka manga kamari je. Iya kan? Ruponyo Buya Idrus lah malapor ka inyo, pai nyo uji mental ambo di ketua Golkar tu. Manga kamari je. Ambo disuruah dek Buya Haji Idrus manggantian baliau wirid. Lai pandai je. Ini bapak-bapak. Iya kan? Ruponyo nyo mauji ambo. Iya kan? Alhamdulillah, bapak-bapak, petunjuk ka diagiah Allah. Ambo mangaji tu, Pak, kaum muslimin yang terhormat, para jamaah, ya kan? Manangih ketua Golkar tu. Baitu, kutiko tu hari Rayo Haji. Iya kan? Jadi, kaji ambo mengenai kurban. Baa Ismail kutiko ka didabiah. Baa kecek induaknyo jo ayahnyo ka inyo. Iya kan? Ini menceritakan kesabaran seorang ayah, kesabaran seorang ibu, kesabaran seorang anak yang baru berumur 11 tahun. Nah, ayah bamimpi malam, nak. Disuruah mandabiah waang untuak korban tahun kini, nak. Fanzur maza tara, bagaimana pendapatmu, nak? Mode sarupo itu tu ambo mauraian. A jawek Ismail, qala ya abatif'al, ayah kerjakanlah. Ma tu'maru satajiduni insyaallah minas sabirin. Karajokanlah, ayah, sasuai jo parentah. Ambo saba manarimo, yah, cuma ampek parmintaan ambo. Partamo, kabeklah kaki tangan ambo arek-arek, jan ambo manggalepar. Tutuplah wajah saya dengan rumput, agar ayah tidak hiba menyembelih saya. Dan asahlah pisau ayah tajam-tajam, agar leher saya cepat putus. Singsingkan lengan baju ayah ke atas, supaya jangan kena darah. Nanti ibu saya akan menangis melihatnya. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Tatkala keduanya sudah berserah diri kepada Allah, wa nadainahu ayya Ibrahim. Allah menyeru Ibrahim, "Sadaqtar ru'ya, inna kadzalikal najzil muhsinin." Engkau mau melaksanakan perintah saya walaupun dalam mimpi. Sampai sinan ambo bacarito, ketua Golkar tu lah manangih. Acu itu penderitaan dahulu, anak disuruah dabiah dek Allah. Pak Ketua, kalau ado anak kini ko, elok na anak tu parangainyo, ka didabiah kiro-kiro dek ambo nyo. Mungkin indak, Buya. Iya kan? Ndak ado ambo nyo ari sudah tu dah. Ah, sudah tu lah nyo mintak, sayo ambo ngaji taruih ni. Ah, sudah tu ndak ado ibu barutang di lapau lah. Pulang ngaji dapek amplop, pulang ngaji dapek amplop. Acu itu Allah mancarikan jalan kalau kita sabar. Jadi ibu-ibu muda yang pegawai negeri itu kabanyakan, kabanyakan sombong ka laki nan tak bakarajo. Masuk neraka kalian nanti. Ya kan? Jangan dipandang enteng suami, nyo junjuangan. Kalau indak ado junjuang, kacang tu baserak sabuahnyo. Iyo ndak? Bajalan awak malam, pandangan urang miring ka awak. Iko dek ndak balaki, manggalegak samalam. Tapi kalau kita punya junjungan, ya kan, walaupun uangnya kurang, tapi orangnya setia, taat beribadah, itulah suami yang akan membawa ananda ke dalam surga. Alah nah suami ko kayo, nyo suko babini tiok pakan. Ari malam minggu nyo pai ka disko. Iya kan? Manari jo anak-anak gadih lia, paruik awak sadang gadang manganduang anaknyo, makan ati ndak? Walaupun pitihnyo sabanyak salaweh panyimpan pitihnyo, salaweh lareh sago laban. Ndak akan bahagia. Jadi, kebahagiaan itu akan datang kalau sabar menghadapi kenyataan. Ya kan? Jadi, anak-anak ambo nan samo gadang jo anak ambo, yo umua 50 tahun ka bawah lah. Kalau 65 tahun ka ateh, tu indak anak ambo tu doh. Ndak mungkin ambo umua 5 tahun baranak. Tapi kalau umua 17 ke capek babini baranak, atu lah 50 umua anaknyo kini. Iya kan? Jan minta-minta carai ka suami, indak nak. Walaupun kalian guru, walaupun kalian dosen, suamimu kerja serabutan, hormati dia. Malah kamu akan mendapat nilai tinggi di sisi Allah. Sayang kepada suami yang seperti itu. Ya. Jadi kini nan banyak rumah tangga ko pacah itu sababnyo ibu-ibu. Ya kan? Memandang enteng suami yang tidak punya pekerjaan. Alah, kalau pandai mau jadi mubalig tu, ndak ado barutang lai. Walaupun gaji tu ketek juo tu. Ah, samakin nan pitih dapek tu dibagi lo. Dibagi ka adiak, dibagi ka iko, dibagi ka itu. Ah, beko nyo batambah banyak diganti dek Allah. Sudah tu, siap pabrik Indaruang Duo yang tidak manual lagi, sistemnya sistem komputer, mancaliak pembakaran tu dari kantua sajo. Ya kan? Duo pabrik, banyak penjualan semen. Batambah ndak gaji? Batambah. Nah, tapi sabagian kami karyawan, Pak, sabagian ndak sadonyo. Gaji batambah tu kesejahteraan lah rancak. Ah, galatie tu babini tu cek lai. Ah, iko laki-laki galatie tu. Ya. Aturan uang itu untuk istri dan anaknya yang terdaftar sudah terbagi kepada wanita yang sebenarnya tidak punya hak. Ya kan? Urang-urang nan model itu tu, Bu, nan tak tobatnyo, lah gaek pensiun sarupo ambo ko, banyak nan ele, kawan-kawan ambo tu. Ele. Umua 61 se lah ele. Karano awak maniayo istri jo anak se dulu. Sia urang ndak ka kanai ati jo urang rancak, pi kendalikan nafsu. Ah, nan kito caliak di padusi di lua nan rancak tu capek pulang. Lai ado nan dek urang ko di bini awak, pasti ado sado. Kok indak padakek ni nyo tagak. Ah, nan ado di padusi rancak tu ado di bini awak. Lai tadanga dek Pak tu. Suruah badakek tagak biniak jo urang tu, pasti ado nan ado di nyo, ado di biniak. Hawa satunyo, hawa satunyo. Deh, rancak na urang tu iko dapek lo di den. Hawa satunyo. Lebih-lebih kalau didapatkan dengan jalan yang haram, malah akan membawa malapetaka ke rumah tangga kita. Ado pantunnyo, Ustaz? Ado. Dari Balanti ka Painan, itu nan gadang muaronyo. Dalam babini bapacaran, itu nan gadang sansaro. Cukup lah. Kebalikannya baitu juo. Dalam balaki bapacaran, itu pasti gadang sansaronyo. Kini nyo ubah lo namo dek urang pelakor. Panggaduah laki urang. Ibilih ko nyo baliak-baliakan mato awak ko. Kalau mancaliak laki awak, titiak salemo. Mancaliak laki urang, titiak salero. Nyo baliakan. Datuak Pangeran lah tibonyo tadi. Ha. Alhamdulillah. Sehat, Tuan? Ha. Kalau bini awak panyakitan, Pak Ustaz, ndak bisa nyo malayani awak, sabar merawat dia. Kemudian usahakan puasa. Jangan ketika dia sakit itu kita nikah lagi, tambah hancur mentalnya. Ya kan? Di kalau bini awak sakik-sakik, rawat taruih. Ya kan? Jan babini kutikonyo sakik tu. Ko lah lamo na salero den tatahan mah babini, sadang kok ka mati, mati lah kau lai. Tu ditembak patuih laki-laki nu model itu tu nanti. Kutiko sehat sasayang jo bini, lah sakik ndak dirawat. Ya kan? Kalau kita setia, ibu-ibu dan bapak-bapak, Ali bin Abi Thalib, minantu Rasulullah, apo sehat se bininyo? Ndak, ado maso sakik. Sakik tu a gunonyo? Kalau kita sabar, kita akan dikurangi dosa oleh Allah dengan rasa sakit yang kita derita. Ibu ado ndak tataruang badarah kaki? Acolah ibu istighfar kutiko tu. Banyak doso ibu nan nyo ampunan dek kaki luko tadi. Kalau ndak pernah awak tataruang tu lah banci Allah ka awak. Ya kan? Sebab musibah-musibah nan pado lahianyo marugian awak, sebenarnya batinnya menguntungkan kita. Dimancik padi, pancarak talua ayam. Ayam dipaliaro lai, amuah talua, pi nyo minum talua dari ayam ko baliak. Baladang padi awak abih dek kecek awak, "Ya Allah, saya sudah berusaha, ya Allah. Tetapi takdir Engkau hari ini, padi saya untuk makanan tikus. Saya rela, ya Allah. Yang miskin itu saya, yang kaya Engkau. Aku serahkan kemiskinan saya kepada kekayaan Engkau, ya Allah." Walaupun kita miskin harta, tapi kita akan kaya hati. Mak Japang ma nan maju jo urang Pakumbuah? Bu, ma nan maju Japang jo urang Pakumbuah? Di Payokumbuah lai ado bupati maasiangan tampek bunuah diri. Ndak ado kan? Jepang negara maju, semua otomotif dunia dia yang menguasai. Dan dia bisa membuat model sakali 2 hari. Sehingga urang awak yang konsumtif taruih ingin manuka oto baru. Oto tu masinnyo nan nyo ubah di Japang tu, rumah-rumahnyo nyo tuka-tuka bantuaknyo. Ah, urang awak nan konsumtif, suko bautang kredit ko, nak maambiak oto baru tu lo, bajua lo oto lamo ko, baambiakan KDP. Jepang yang sebegitu maju, ya kan, tetapi masih disiapkan oleh pemerintahnya tempat untuk bunuh diri. Sampai kini, dari ma Ustaz dapek info, ado anak uda ambo magang di Japang. Kini lah jadi karyawan nah sinan. Bantuaknyo bantuak Japang lo. Putiah sipit, a nan kecek ambo ka inyo, "Afdal, ang cari se bini urang Japang tu yo, tapi nan Islam. Kalau bini ang jo urang negro, balang anak ang," cek. Insya Allah, petek. Ah, kenapa Jepang itu bunuh diri? Karena dia tidak bertuhan ke Allah. Kalau awak urang mukmin ko gagal awak di suatu usaha, kita ingat Allah bahwa ini cobaan. Mangajilah dari alif awak, babilanglah dari satu, dimulailah dari dasar, usaho lah maksimal, ya kan? Tapi hasilnya begini. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai tatumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Ya Allah, ini takdir Engkau begini, ya Allah, saya rela menerima. Jadi, kalau orang mukmin, Allah diikutsertakannya, biar dia berhasil, biar dia gagal. Kalau berhasil, ini nikmat Allah. Kalau dia gagal, ini cobaan Allah. Japang tu indak. Kalau nyo berhasil, nah, itu memang kepintaran inyo. Kalau urang Islam lah dipagari diri, la haula wala, nah, dalam segala hal itu, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ya kan? Itu orang Islam. Jadi dia tidak punya daya. Yang ada upaya saja. Daya tidak ada. Daya dari Allah. Ha, kalau Japang, kalau nyo gagal, itu ndak cobaan Allah dinyo doh. Inyo tu nan pandie. Ah, mangkonyo bunuah. Apo doh pitihnyo lah bamiliar-miliar tu, jo ilmunyo nan banyak tu. Tapi karena jiwa tidak tunduk kepada Allah, dia gagal, nyo kecekan dirinyo ko nan tak berhasil, harus mati. Ha, bunuah diri. Bunuah diri masuak sarugo atau masuak narako? Nah, masuak narako. Alun doso salamo ko lai, doso ndak salat, doso ndak puaso, doso ndak picayo jo Allah. Iya kan? Tambah dengan bunuh. Jadi Jepang yang maju itu, jangan ibu sangka hidupnya bahagia. Iya kan? Ya. Deh, lamak na urang Japang ko suami istri ko, ya kan? Suaminyo punyo pabrik mobil, istrinyo punyo pabrik Honda, kuliknyo putiah-putiah rancak, ya kan? Rumahnyo rancaknyo bisa baladang di ateh atok. Memang Japang tu, Pak, ka sawah di ateh atok, nyo buek sawah di ateh atok tu. Di atok rumah Japang tu ndak ado nan model itu sarupo awak dari seng, dari tembok nyo bao tanah ka ateh, sinan nyo batanam padi. Baa bagitu, ladangnyo ndak ado lai. Iya kan? Ah, kalau di urang awak yang beriman, bagaimana? Cobaan itu langkah untuk maju. Kalau ndak pernah awak jatuah, ndak ingek awak maso nan ka tibo. Apo patahnyo? Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih. Kini gagal isuak ulangi, dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Perak tu bisa rancak kalau disapuah. Jadi, cobaan itu sapuahan iduik. Nah, di sakali lai, jan tatiru di ananda sarupo sidang 16 pasang suami istri yang minta cerai semuanya perempuan. Bukan alasan yang tepat, tapi karena kekurangan materi suaminya dia minta cerai. Kalau diadu jo pitih sadonyo ndak ka sasuai doh, ibu-ibu, bapak. Ndak sasuai. Ya kan? Maka kita carilah reda Allah. Sengaja aku menikah, membangun rumah tangga bahagia berdasarkan hukum Allah, kekal untuk selama-lamanya. Ndeh, ya Allah, pernikahan kami ko andaknyo bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, pangali sajo mamisahkan, ya Allah. Kok mati kami salah sorang, itu juo suami kami dalam sarugo nanti, ya Allah. Lai tadanga dek ibu nan den kecek tu? Jan payah mangecek se den. Bu, lah mamakan kue? Ambo pantun ni lah saketek ni. Tali kaia panjang sambilan, urang mamanciang ateh pelang. Kanailah anak lumbo-lumbo. Minum aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taidang. Jan dipaserakan saroknyo. Kita jaga kebersihan dalam mes. Jan karupuak dimakan. Nyo ado apo karupuak? Kalau karupuak dimakan, pakak talingo, ndak tadanga kaji ambo lai. Kue se makan, kunyah se duo kali. Duo lai. Buya, ba, ambo sudah mangaji se. Kalau makan kue, ambo lo tu istirahat lah mangaji. Iya kan? Ha, sudah mangaji se ambo makan kue, ambo sabar se mancaliak. Alah. Ambo kutiko anak-anak ambo nan gadang di Diniah Putri, nyo libur, pailah ka Padang. Nan nomor duo kelas anam, nyo satahun 8 bulan beda umuanyo nyo. Nan nomor tigo kelas ampek. Nan nomor ampek kelas satu, nan nomor limo alun ado lai. Ni sari tu. Kami tingga di Pampangan Bukik Putuih, dakek jo Taluak Bayua. Pailah maraton mambawa anak-anak ko. Jo ibu, sampai di Gawang, bali nasi bungkuih, dendengnyo dendeng masiak, ladonyo kasa-kasa, asamnyo banyak. Ya kan? Kemudian sayuanyo anyang pucuak kaliki. Ah, kami bungkuih. Lah tabik paluah bajalan mandaki bukik tu, istirahat kami dakek Batu Malin Kundang. Di Lareh ko ado anak Malin Kundang? Lain ndak ado? Alhamdulillah. Ya kan? Jadi Malin Kundang tu indak anak penyantun sebutannyo doh, anak durako. Ya kan? Jadi kami sadang makan duduak-duduak tu, lalulah urang pakai sarawa training, baju training, kaki sarawa tu diguluang ka ateh. Ombak Pantai Aia Manih tu ketek-ketek, Bu, tapi ndak putuih. Bukan, ndak ada ombak besar di sana, karena di sana teluk dikelilingi bukit. Ya kan? Ah, urang tu kaki sarawanyo nyo guluang, kemudian tangannyo nan sabalah kalua manjenjeng sepatu, nan di tangah itu jo bininyo. Di kalau ambo bayang itu, bininyo sepatu, ah, bininyo sabalah kamari, ah, tangannyo sabalah kamari samo mangganggam. Ya kan? Galak-galak baduo. Tibo dakek ambo duduak, tagalak lo ambo mancaliak. Bab itu, ndak bagigi kaduonyo. Tapi ambo nan takajuik, inyo manyapo dulu. "Assalamualaikum." Kalau mato ambo ndak salah, nan duduak jo anak-anak ko, walaupun ndak pakai peci, ko Ustaz Ristawardi kan? "Iyo, Pak." "Tahu Apak jo ambo?" "Ambo taruih mandanga Ustaz mangaji di musajik dakek rumah ambo di Kampuang Batu," cek. "Di ma Apak duduak?" "Ambo di jendela rumah se duduaknyo, ka musajik, kaki ambo ndak bisa apo, basimpuah. Jadi Ustaz ambo cibok se baliak kain. Asa kaji Ustaz ambo tahu," cek. Tu ambo tanyo, "Lah bara umua Apak, Pak?" "90," cek. "Ah, talok maraton, Pak. Dari Kampuang Batu Muaro tu ka Pantai Aia Manih, tu ado 6 kilo tu. Ibu lah bara?" "Ibu 79. Kurang satahun lapan." Hanyo galak-galak baduo, tabukak laweh giginyo tu galak. Tapi nyo ndak gigi lai. Sekarang pertanyaan saya kepada ibu-ibu muda, apakah orang tua tadi mengulang cinta yang tertunda? Atau mereka masih kasmaran menikmati bulan madu? Tidak. Mereka sudah tiba, nak, di derajat rahmah. Kalau ananda mulai nikah, namanya sakinah. Lah baranak ciek jo duo, lah barek jo tangguang jawab, lah ado anak kuliah, itu namonyo mawaddah. Paku rumah tangga untuk mengeratkan kita berbahagia dengan suami, bukan untuk cerai. Karena teraniaya anak-anak kita. Orang tua tadi bukan cinta kepada istrinya lagi, tapi ibu. Nyo bimbing. Siang istrinyo maraton. Ambo ingin kalian nan mudo-mudo ko co itu. Sabab ambo baitu jo bini ambo, kini nyo ndak ado lai. Lai tadanga di kalian? Iya kan? Jadi berbahagialah berumah tangga, jangan minta-minta cerai, nak. Bia bansaik nan suami. Pak, badiri lo pabrik Indaruang Tigo, naiak jo gaji. Baliak ka dek saba tadi. Badiri lo Indaruang Ampek. Bara dapek kami kesejahteraan sakali satahun, jasprot namonyo, 8 bulan gaji. Di Padang, dapek rumah, bautang. Anak lah banyak, kemudian lah kuliah sadonyo, bisa mambuek rumah tanpa bautang di kampuang. Kenapa bisa begitu? Kami saiyo sakato se baduo, ndak pernah carek, mamanggok se ambo ndak ado. Kama ambo ka mamanggok, tingga di Perumnas. Lalok ka musala tu, heboh urang, "Ustaz lalok di musala, baa jo bini kini sabananyo?" Ndak ado bacakak jo ibu tu, Ustaz. Ibu-ibu, keyakinan ibu baa? Walaupun ambo ustaz, istri itu nak anak mamak, ado ndak kami bacakak? Ado. Sabananyo ndak patuik dipacakaan, tapi lah kaduonyo emosi. Tapi kalau ibu lah bakalabihan emosinyo, baitu keceknyo. Ambo aniang sajo. Ya kan? Nyo dindin jo tinju pungguang ko di lakang. Pakaro ndak barek ka itu doh. Indak manalepon inyo kutiko pai mangaji. Uda tu laki den. Malapor uda kama ka pai, kok ndak salamaik ka uda di jalan. Itu se pakaronyo tu nyo. Pakaro balanjo lah cukuik mah. Mau ngaji tiok malam, gaji lah naiak jo. Ndak ado gai pakaro pitih tu. Tapi raso ibonyo ka awak, awak ndak malapor itu tasingguang. Beko lah turun darahnyo tu, mungkin sore-sore beko nyo datang dari lakang sudah mandi, baunnyo lah harum. Babaun sajo ambo. Nyo datang dari lakang lah harum, lah babadak kan. Tu nyo ambiak minyak GPU ka. Nyo uruik-uruik pungguang. Dah. Maohan den nyo dah. Lah tatinju sajo den uda tadi. Ambo babaliak, ambo cium sajo lah, sampai anak limo. Kalau pamberang ambo, bah, ambo tingga inyo lai jadi anak limo. A kauntungan anak limo tu, Ustaz? Iya kan? Nan sorang acok manalepon, nan sorang mangirim pulsa, nan sorang mambawa raun ka Malaysia, nan sorang lai mambalian baju koko, kain sarung. Sabananyo ayahnyo ndak kakurangan, tapi gadang ati awak dibalian anak tu, ambo jujuang itu, ah. Nah, kalau anak duo sajo nyo antak di mandi ciek, anyuik di batang agam kuciang, ma anak lai. Jadi anak saindak-indaknyo limo, supayo limo anak lah, jan carai-carai. Lai tadanga di kalian tu? Lah manangih ambo maaja niko, kok ado jo carai lai. Nah, kalau alasan syar'i tu ado, Ustaz. Tatangkok suami ibu ko bazina jo padusi lain, bazina. Atu tapek alasan ibu minta carai. Suami yang seperti itu akan merusak mental anak, ah. Apak-apak baitu lo. Kalau lari bini awak ko jo laki-laki lain, jan dicari jo padiah tu lah lai. Cari se gantinyo lai. Kalau lah lari bini awak jo laki-laki lain, tandonyo awak ndak katuju dek nyo. Iya kan? Lai tadanga apo tu? Eh, lah lewat sari pukul 5. Suami kami agak temperamental, baa tu, Buya. Saba, saba. Jan dilawan. Kalau suami ko nan agak pamberang, ibu-ibu saba. Apak kau kecek, kan kasa tu. Sarang induak awak se sabuik namo, se ka awak nyo, nyo apak kau cek. Apak lah maningga dah, jan Uda saru, yo badoso awak. Amak kau, amak pai baralek baru dah. Kok ado pasan Uda awak sampaian beko. Pandie kau, ambo yo lah SD nyo dah, Uda lai kuliah aja lah ambo. Gilo kau, yo malang lah Uda dapek bini gilo tu baa. Apak-apak bitu lo, kalau dapek bini bacilalek di bibia, bijak muncuangnyo tu cok peluru Rambo, tar, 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 ciek dek awak 10 adinyo. Didukuang se cucu ka laman. Ha, dibawa ka lapau. Ya kan? Ha, tu dibuai-buai nyo. Kalau indak ado lah, goyong lah. Jak sari nenek angko den tingga. Jadi dicaliak cucu tu, timbua sayang awak baliak. Ya kan? Jadi ada jalan keluarnya semua. Tapi yang sangat penting, dirikan salat di rumah tangga. Orang yang tidak salat, jiwanya tidak terhubung dengan Allah. Jiwa yang tidak terhubung dengan Allah mudah terpengaruh oleh syaitan. Syaitan, program utamanya bukan mengganggu kita salat, tapi mengganggu agar kita pisah berumah tangga. Sudah tu alai, bayarkan hak dan kewajiban. Apo kewajiban suami ka isteri? An tat'amaha iza ta'imta. Itu sasuai jo kamampuan awak. Jan awak pipik dicito makanan anggang. Ya kan? Kalau pipik, iyo makanan pipik dicari. Kalau anggang, makanan anggang. Kalau gadang siguluang tinggi, siguluang dari baban, gadang pasak dari tiang, Gunuang Sago tu abih. Ya kan? Jadi, kalau biaya tu memang untuk iduik, bisa. Tapi kalau maniru gaya iduik, semuanya tidak akan bisa. Jadi, pitaruah ambo ka ibu-ibu muda, anak ambo, jan jadi pariuak tirih jadi bini urang. Bara nyo agiah pitih di suami tu abih sajo. Malah timbua lo utang. Ah, utang tu pambali cat bibia. Iya kan? Ndak ado labiah dari itu. Yang bermanfaat lah. Ya. Kemudian suami pulang kerja, jan diborondong jo pertanyaan-pertanyaan nan ka manyusah ninyo. Ya kan? Tibonyo tu bukaan sipatunyo. Ya kan? Kemudian latakan sepatu ke tempat sepatu tu, dibuek kopi setengah. Alah duduaknyo ko, kok ado ka ditanyo-tanyo lah. Laki-laki ko ndak bara na bedanyo jo baruak ko. Kalau pandai, Bu, ndak ado tagok tampuak karambia dinyo. Ustaz model itu jo iyo. Nah, tu nan tagok tampuak karambia. Kalau pandai urang mamaliharo baruak. Tu contoh kaduo, laki-laki ko samo jo kudo bendi. Kudo bendi tu nan maelo baban sia, kusia atau kudo? Kudo. Nan dapek pitih? Kusia. Ai, nan kusia tu ibu, nan kudo kami. Iya kan? Ah, pandai-pandai sajolah awak. Aturan kudo ko dimandian, dimandian. Diagiah talua saparo masak, diagiah. Pernah, Bu, padusi ko suko mengomel, nyinyia, ya kan? Ah, lakinyo lamak lah, "Diak, ndak usah banyak carito lai, Uda dapek pitih tadi, ya." "Kama awak, Da?" "Pilah ka toko ameh, Pak." Balian galang wajib laki. Wah, dah mati. Bawa dek suaminyo ka toko ameh, balian galang. Sudah tu lah pulang. Kito caliak sumua awak lah. Sumua awak, sumua lamo tu kan lah dikali. Jadi sumua ko kok lai amuah baraia kok indak, kito caliak lah. Aco lah caliak. Ha, nyo suruah bini ko mancigok kato. Sadang mantu tu nyo tulak ka dalam sumua tu. Eboh lah dalam sumua tu tiok ari cek. Mangomel panjang salah dibalian galang mangomel je lah. Nyo tulakan ka dalam sumua tu. Pilai tatagak di dalam. Ndak sampai sajam sudah tu doh, kalua urang gadang dari sumua tu. Suaminyo sadang marokok di tapi sumua tu. "Sia angkau?" kecek. "Ambo jin nan lah 400 taun mauni sumua." "Baa kok kalua?" cek suaminyo. "Ndak tahan den mancaliak padusi mangomel-ngomel dalam tu," cek. Nyo den malompek kalua lai. Ndak aman den di dalam lai. Sadang jin se lah 400 tahun, malompeknyo dari sumua kalua, mandanga padusi bacilalek di bibia. Apo lai suami awak. Jadi, ya, nan patuik ka dibaco itu, salah baco ka suami. Ikhlas merawat rumah tangga, ikhlas suami membiayai rumah tangga, ikhlas kita ketika miskin, ikhlas kita ketika berada. Dan sebagian harta kita, kita bagi untuk jalan Allah yang patut menerima. Pasti rumah tangga tetap sakinah, mawaddah, warahmah. Itulah ibu-ibu kaum muslimin, terutama ibu muda, ya. Semoga saya doakan ananda bahagia sampai mati seperti saya ini. Apakah suami yang mati dulu, apakah istri? Kalau menurut ibu, mana rancak awak kamatian laki atau suami kamatian bini? Kalau ndak ado nan rancak, berarti awak malawan ka Allah. Bab itu, mati itu adalah urusan Allah. Ambo kok dapek maminta ka Allah, sampai kami usia pernikahan ko 50 tahun dulu. Kan bisa baulang tahun ameh. Iya kan? Tapi kecek Allah, Ristawardi, waang 42 tahun 3 bulan. Baa caronyo dek Allah maingek ambo, kan tibo covid. Ya kan? Ndak buliah pai badakwah ka musajik. Ah, namonyo sari tu PPKM. Ndak boleh keluar. Jadi, sebulan itu saya mengimami ibu salat di rumah. Anak ambo nan bonsu ciek, minantu ambo nan bonsu ciek, cucu ciek. Iya kan? Ha, cucu nan ketek nyo mamanjek-manjek awak sadang salat, pandaiannyo. Jadi, ibu kutiko tu salat lah di ateh kurisi, ndak bisa kaki ko dilipek. Ristawardi, mungkin baitu kecek Allah, ambo ndak tahu. Sebulan ini kamu mengimami istrimu. Nanti manjalang rayo haji, istri angko ambo japuik. Iyo, sudah hari rayo, ya kan? Tu manjalang rayo haji, baliau meninggal. 3 hari sudah rumah sakit. Tapi bukan mati karena covid. Beliau itu asam lambung, kecek dokter. Ya kan? Akan ndak dapek bakato awak tu. Kok dapek 50 tahun andaknyo. Tapi hanyo 42 tahun. Jadi itu hikmahnyo nampak. Ya kan? Tapi kutiko hari ka hari rayo, dah. Lagi piti ya dah tu ah. Walaupun awak ndak ka pulang hari rayo, ndak buliah, tapi udah buek jo den baju ciek je. Sampai kini, baju tu ndak pernah dipakai, Bu, karena dia sudah meninggal. Ya kan? Jadi, kalau ado baju baru, lakek capek di. Jadi, dimasuk-masuk lamari untuak rayo nan ka tibo, jan. Kok mati je beko. Ambo asa diagiah urang baju, ko di Jakarta diagiah urang baju. Ambo lakek tadi. Ya kan? Ko di pangkalan dapek ko, nyo agiah urang. Jadi ustad ko yo ustad namonyo, untuang sayuik tapi dapek. Ustad. Nah, kalau ado nan salah nan ambo baco sajak mulai ambo mangecek tadi, maafkan apak yo ibu-ibu muda. Sakali lai ambo doakan kalian bahagia dunia dan akhirat. Mati masuk sorga sama suami. Anak-anak betah di rumah karena ayah dan ibunya rukun. Rezeki dimudahkan oleh Allah, segala urusan dilancarkan oleh Allah. Tapi tolong jo doa urang gaek. Sabab banyak undangan nan ka nyo panuahi lai. Jan dipaniaknyo mati capek lah. Panjang jo lah umua urang gaek tu, ya Allah, sehat juo nyo. Sabab jauah ka pai bisuak tanggal 22, ka Sydney. Kok indak Sydney tu di bawah Pariaman saketek. Tapi lah maurus paspor jo visa awak ka sinan. Ya kan? Sia nan maundang ka sinan, Ustaz? Ah, itulah urang Minang. Urang Pakumbuah ado sinan, urang Sulik Aia ado sinan, urang Pariaman ado sinan. Mereka membeli gereja yang telah ditinggalkan oleh orang Kristen, direhab jadi masjid, akan diresmikan oleh Bapak Gubernur Sumbar. Pak Gubernur tu sudah maresmikan masjid tu, nyo pulang baliak ka Padang. Nah, ambo diminta mangaji sinan sampai tanggal 28, babeda-beda surau. Tu ko jan disumpah yang mana. Mudah-mudahan salamaik ambo pai, salamaik mangaji, salamaik lo pulang baliak. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo manitih batang maraih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo, ka Pak Pangurus, jamaah, ambo mohon dimaafkan. Dari jamaah ambo tu, ah. Ibu-ibu, bapak-bapak, ndak ado salah. Ambo lapeh apak ibu jo pantun. Dima jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, di balakang Batang Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh ibu-ibu, apak-apak, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Pulang baliak. Assalamualaikum warahmatullahi.